2 tarik 3 mas 2023 ni salmarini horni 12ta AM tamani jorao Tipra Mothani samung sitra tangnai bai rabat bagan biskani hai sogwi rijakha khorok bani hinwi koktwmao saimankha. Koktwmani bising saimankha bagan sokjaknairokni mung. Tushar Debbarmani bagan 500ta khamkha, bo hwnkhe BJP party khlai tongo. Tei khoroksani mung hwnkhe Mintu Debbarma, bini bagan 600 buphang khamkha. Bo hwnkhe BJP party ni block ni vice chairman hinwi koktwma saimankha. Tei khoroksani mung hwnkhe Topon Debbarma, bini 550 buphang khamkha. Bo hwnkhe government service khai tongo, phiyaba takhuk Topon Debbarma buini kwcharo phano amo hai khe hor nangkhana bagan gana gana jahato tongo ba, amo hai khe buini oro khamkha hwnkhe bini oro bo hor baharwi khamwi kena hinwi uansukjakha. Hwnkhe tei khoroksani mung hwnkhe bini bagan khamkha 150 buphang, bini mung hwnkhe Somorjit Debbarma, bo hwnkhe Tipra Motha, bini bo haino aro bagan para ganani bagan ba, bagan nanglaijak ba, bini bo haikheno bagan khamwi thangkha. Phiyaba abo tabuk bobo saka lukurokno je bono abo haikhe bagan soknai bini bo bwkha kosto nangnai hinwi. Hwnkhe aro satai kwlaikha total borokni biskani hai tongo pach jonawi, o pach jonani bagan total khamkha 1800 bagan khamkha hinwi tabuksa jotoi koktwmani bisingtwi swrai swrai saimankha. Amono khapang dago tei bukhuk song har jit khoroksa tei khoroksa kaisa kwplai wngnai, kaisa kecheno wngnai. Tamo hwnkhe khela thwngwi bo abo haino kwplai kechen hinwi tongo, tai vote ni gonotontro ni bisingtwi bo haino kwplai kechen wngwi no thango. Aboni bisingtwi samung sitra tanglaiya twi dopha bai hamjaklainani twi abo hai kheno lukurok bo tongnani nango, phiyaba samung sitra tangnai bising bising abo hairok bo tongo hinwi tabuk borok Tipra Mothani sakao borok yasi surkha BJP party ni adong song. Phiyaba hor kuthungni jorao sabo sokha borok bo saimaya onumanik borok uansugwi borok yasi surkha Tipra Mothano. Tipra Mothano sogo hinwi borok tabuk Tipra Mothani saka silchawi tongkha BJP party ni adong song. Rabat bagan hor nangmani jaga thaini mung wngkha Poschim Kunjobon hinwi koktwmao saimankha. Naitongdi chini koktwmani bisingtwi o mangpilino. Ani khe aro rabat prai 500ta tongo, motamuti jotono khambai khe. Nini bumung khe? Ani mung khe Tushar Debbarma. Nini khe nwng bo kun party rok bai kwrwngjak da? Party o to mane ang party o involve tongo. Oh, tam party khe nwng? Ang khe to BJP khai tongo. Hwnkhe nwng ki obo nini mo sokchai rijago na ki ahaino kham nwng bobo hai wansuk? Ang wansugo mo Tipra Motha rok sogo hinwi ang wansugo. Tamni hwnkhe borok vote fail wngkha, tei jolijak kha. Borokno paiya wngwi borok bagano sokchai rikha. Norok khorok bwswkni bagano bahai khe sokjak kha? Aro tongo pach jona. Pach jona bagan. Obo hai khe bwswk buphang rok khamkhana joto oro? Prai kom se kom bono ar je total norok pach jona. 2000 ba 1800 rok kaisa se kon bagan kham. Pach jona oi. Chwng miya chini GD mani pore chwng nogo janja hap tongkha, er pore Motha khainai rok emon duskriti wngkha, hor 11ta jotoi tinta bike motor kwthang kwthang khe kai waisa bani chiri khoklai tongkha lama botok. Er pore phung aikha, ang bagan naina hin phaikha, yang khamjak nukha. Abo koita somoi rok wng hwno abo onumanik? Obo onumanik horni 12ta rogon sok khna hai ma tongo. Tei oro motamoti o 20 kani moto rubber khamkha. Nini khe phang bwswk rok omo hai? Ani prai 600 buphang khamkha. Hwnkhe nwng khe kuno party bai kwrwngjak tam bo hai tongmani nwng? Emne ang party o no kwrwngjak tongo. Tabuk block ni vice chairman khai tongo, emne khai. Aboni twi da risi wngwi sokka, tamo khai sokka, jolwi da sokka, abo saimaya. Kebo nwng bai obo hai walaimung rok khai tora tong? Walaimung to chwng kebo bai walaimung kwrwi. Hai phano tangwi sokka, nasilwi da sokka abo saimaya da. Hwnkhe nwng tabuk tam nai? Ang obono justice naio, je soknai, ang oboni uporo naio, ang justice naio, oboni ang khotipuron naio. Hwnkhe nini bumung khai? Ani bumung Mintu Debbarma. Nini no bo para? Chimo Poschim Kunjubon ADC village, Chimo Goria Dophadar kami. Wngkha? Ani bumung Topon Debbarma. Hwnkhe nini oro khai obo hai khe phang bwswk rok? Ani 550 buphang moto tongo oro. Rubber. Nini bo bini baksa no din horo no. Tini no horo iko khamo ta. Hingke 5:30 tongo no oro. 5:30 already khamkha. Jotono khambai kha. Jotono khambai kha, kaisa phano naina di ko guriwi, kaisa phano mane gap kwrwi kha. Nwng khe tam khai tongmani? Ang to kunu khaiya, ang to government service khai tongo. Nini kebo bai walaimung rok khai to. Emne to ang to kunu walaimung to kwrwi. Hingke abo bo hai khe khamwi mankha na abo. Dak tam hin sanai, ang to kunu party bai bo involve kwrwi, ekdom chakri khai tongo. Nini wansukmung khe abo soro sokchajak na naki abo haino? Mo aswk bosor to kunu wngya, emne sokchajak na ani dharna mo. Dharna to no. Sokchajak to obdi khe hor nangna khuja ta. Hingke nwng tabuk tam nai obo twi? Obo to tabuk to sokchakha, dak je sokchanai borok. Mane obo to rutugwi wngkui mankhe to sao, bono justice khlai mankhe sao to, karon obo hai to jotoni no phosol tongo. Karon obo hai khe khailaima chaya ani jora twi. Nini khe phangmasa khamkha? Ani 150 ta moto khamkha. Nini mung khai? Ani mung khe Somojit Debbarma. Nwng bo kunu party bai kwrwngjak tong nangkha? Party matlab ang khai to Motha se khai tongo. Motha khai phano nini o bagan no khopjak khna ta hingkha? Khopjak wngkha ta. Hingke tabuk tam kok kwchanai nwng? Obo hai sok, matlab ani sokmani tini o borok ni bwkha bwtwi hai ma tongo, abo hai rok pore dino buini atwi hai bagan o ta sok sung ta.